everyone, welcome back to my channel. Ngasi mukbang sidi ilisa thongba ma leijare se khamen simbi ga lupa mi ga thongba ma leijare gi morok ga tilo ga tonga ga ma melani ado yi hoji mechara ge ado mayam jeng minarasi. Asiga lupa mi thongba leijare ado lupa mi thongba se oina ham pala oira ge lupa ma mi se jamna pi iya ba jamna di chawde lupa ma mi se ado yi hoji ahan ba gi sakhom si di lupa mi oina tora ge lupa mi ma so hapa ge ahan ba gi lupa mi thongba gi sakhom se mayam de injara ge charage wow mi di mora ka tonga ga metpa tiloga mayam ilisa thongba se sajara ge hoji akamo wow mani ilisa thongba se hoji pan hoji ne pan phangdriya ba aduna pan phangaga soi sajarake do pan thongba jabiro ena hareyaba ado pan phangda banina alu go ena thonge ado mathanda pan phangaga mu sajarake tong amir pasina kuom ni jam hati na haure nga thongba je jade kana harakani ko comment da akhoi jaru jaw dari jade ba nga thongba da comment da nga kraga mare nga thongba chara waina haire ba do nga kra do phangde phanga kanda I chajarake nga si di lemon la roige charage chakti oye aduna nga si jathoga ado ma'am to nga kusugi ami pisina last ta lotion jarage jam hati na hawe ado matang sida video se isa siga lotion jarage kali gumbai gi video sina nungai biba taraga di like comment share to sanbiramo comment si bibiramo aduga nauna jengbai chini na waiba taraga na subscribe to sanbiramo matang sida loijarage bye bye